Datanglah kepada suatu masa, melayanglah tugas dari angkasa. Unggas kurda sangat perkasa, menjadi negeri rosak binasa. Datanglah menyambar suaranya bahana, gemparlah sekalian mulia dan hina. Seisi negeri gundah gulana, membawa diri ke mana-mana. Keindah pun sedang dihadap orang, mendengar gempar seperti perang. Berkitab baginda raja yang garang, gempar ini apakah kurang? Oke. Irama apa yang cikgu bilang tadi? Hiasan. Kalau kamu mau tahu, irama inilah yang paling mudah dalam pendeklimasian syair. Ada banyak jenis irama, tapi cikgu pilih satu saja untuk kamu dengar sebagai pemulaan. Irama hiasan, kalau kamu yang pandai menyanyi, mudah untuk kamu ikut irama ini. Kan? Pernah ikut pertandingan syair? Nasyid. Selain itu, sajaka, syair. Dua-dua. Peringkat daerah. Terus. Oke. Kamu semua sudah dapat nih kan? Disebabkan kamu tadi itu buku, cikgu photostat lah satu-satu. Kamu berapa orang sudah sekarang? 33 mas, sama juga lah. Oke. Jadi rujuk buku ini kertas, cikgu akan terangkan rangkap 1 dan rangkap 2 saja. Dan kita akan belajar tentang gaya bahasa. Sebelum ini kamu ada belajar tentang gaya bahasa kah? Gaya bahasa. Pernah? Tidak. Komsas tingkatan 3 sebelum itu tidak? Tidak ajar. Oke. Disebabkan dalam RPT kamu kan suruh ajar gaya bahasa, jadi hari ini cikgu akan ajar kamu tentang gaya bahasa. Terlebih dahulu kita akan belajar tentang maksud. Maksud rangkap 1 dan rangkap 2. Rangkap yang selebihnya kamu akan buat dalam activity, yaitu activity gallery work. Ya, berkumpulan. Kamu semua hadirkah nih 33? Jadi 32 lah. Oke. Ada dapatnya tadi? Okay. Dalam kertasnya ada banyak ruang kosong kan? Macam cikgu sudah ulang kaji awal, jadi cikgu banyak tulis apa-apa sebelum cikgu ajar kamu. Oke, begitu juga dengan kamu. Apa yang cikgu terangkan kamu mesti tulis dan catat supaya memudahkan kamu buat aktiviti 1 nanti dan 2. Oke, mari kita mulakan. Sedia, beri perhatian semua. Rangkap pertama, dengarkan tuan suatu riwayat raja di desa negeri Kembayar. Di karang fakir dijadikan hikayat supaya menjadi tamsil ibarat. Oke, rangkap 1 membawa maksud pengenalan kisah seorang raja. Yang memerintah negeri Kembayar.
sebagai fakir. Fakir sebagai tanda merendah diri. Fakir ini adalah seorang yang mempunyai pendapatan yang rendah. Lebih mudah kita paham, seseorang yang miskin. Fakir. Fakir adalah seorang yang miskin. Di langkah pertama ini pengarangnya mau membaca. Bayangkan sultan ini yang dituju raja di desa. Dia mau bayangkan membaca bahwa raja ini seorang yang miskin. Dia tidak mau meninggi diri, dia hanya mau merendahkan diri. Tujuan pengarang maksudkan yang sudah bilang tadi itu, dia mau supaya ada teladan untuk dicontohi. Tujuan pengarang adalah hikayat supaya menjadi contoh kepada pembaca. Oke, rangkap 2. Di sebuah negeri kembaya terdapat seorang pemerintah, seperti mana yang disebut dalam rangkap 1, yaitu Sultan Khalifah. Sultan Khalifah yang gagah perkasa, lagi bijaksana, dan baginda mempunyai rupa yang tampan. Akas itu bermaksud pandai. Angkas, pantas, bijaksana. Sultan yang gagah perkasa, lagi bijaksana. Baginda raja dahulu kala yang cemerlang. Baginda raja yang dahulu kala cemerlang. Maksudnya sultan ini pandai, bijaksana, tangkas, menyelesaikan setiap masalah yang ada dalam negeri dia, sehingga semua rakyat tidak segan malu untuk minta tolong dengan pemerintah mereka. Baginda juga seorang yang adil kepada semua masyarakat. Baginda yang ada ditunjukkan dalam rangkap ini juga adil dengan pedagang asing, terutama belajar yang merantau, belajar ilmu agama. Kalau dulu belajar dia merantau untuk dapat ilmu, bukan macam sekarang. Setiap daerah, setiap kampung ada sekolah untuk kita dapat ilmu pengetahuan. Kalau dulu sambut orang berada lautan, hutan, semua tu untuk dapat ilmu semata-mata. Disebabkan keadilan si sultan itu, ramai yang mau datang di negeri itu. Ramai yang mau datang sebab orang luar dengar pemerintah di negeri kembali ini adil, tidak indikasi. Oke. Tema syair ini adalah cabaran yang dihadapi oleh seorang raja, cabaran yang dihadapi
Pemerintahan raja di desa negeri Kembayat. Pemerintahan raja di desa negeri Kembayat menjadi huru hara apabila negeri Baginda ditimpa masalah. Lepas nasi? Tidak. Dapat saling semua? Tidak. Sampai mana? Langsung didapat? 5. Ulang balik. Cabaran yang dihadapi oleh seorang raja dalam memerintah negara. Pemerintahan raja di desa negeri Kembayat menjadi huru hara. Apabila negeri Baginda ditimpa musibah. Jadi huru hara apabila negeri Baginda ditimpa musibah. Oke, setakat ini kamu paham tentang rangkap 1 dan rangkap 2? Maksud rangkap 1 dan rangkap 2? Oke, satu orang. Cikgu mau kasih bilang sedikit apa yang kamu paham tentang rangkap 1? Ini di belakang rangkap 1. Apakah maksud rangkap 1 yang kamu paham tadi? Ya, pengenalan tentang satu kisah raja. Mana di satu negeri dan kisah raja. Ya, raja yang memerintah. Ya, masih kenal diri dia, tapi dia mau dikenali sebagai orang yang terlibat di desa ini. Supaya menjadi contoh kepada yang lain. oke. Rangkap 2. Iza. Rangkap 2. Masuk kepada gaya bahasa. Gaya bahasa ada 15 jenis. Gaya bahasa ada 15 jenis. Yang pertama, gaya bahasa asonansi. Asonansi. Aso. Bukan ISO, asonansi.
Oke, nampak semua. Gaya bahasa ada 15, yaitu aksonansi, aliterasi, anafora, epifora, repetisi kata, repetisi frasa, responsi, repetisi kalimat, sinkop, personifikasi, metafora, imbas, simile, hyperbola, kata ganda, hyperbola, kata ganda. Nampak? Oke, di belakang kertas itu ada kosongkan. Kamu boleh buat catatan tentang maksud satu-satu. Semua ada maksud. Yang pertama, oke. Yang pertama, asonansi. Pengulangan bunyi vokal. Asonansi, pengulangan bunyi vokal. E, I, O, U dalam baris yang sama. Dalam baris yang sama. Pengulangan bunyi vokal E, I, O, U dalam baris yang sama. Contoh.
lengkap. Pengulangan huruf vokal yaitu U. Burung keke, burung di hutan. Boleh kamu salin sebagai contoh. Sub activity nanti coba kan suruh kamu, jangan minta kamu kenal pasti gaya bahasa yang ada dalam maksud, yang ada dalam setiap rangkap ayat kita salin. Aliterasi pula pengulangan bunyi konsonan. Tadi vokal, sekarang konsonan. Dulu juga dari sastra, paling mudah untuk orang dapat markah dalam kenal pasti gaya bahasa, konsonansi dan aliterasi. Sebab paling mudah lagi pengulangan bunyi vokal dan konsonan saja. Aliterasi pula dalam baris tuh mesti kamu kasih yang begini kok, macam cikgu kasih garis di bawah dia tuh. Dalam example, kalau soalan minta contoh, kamu mesti letak garis dalam huruf. Anafora, pengulangan kata atau frasa pada awal baris. Pengulangan kata atau frasa pada awal baris secara berturut-turut. Pengulangan kata atau frasa pada awal baris secara berturut-turut. Contohnya, pengulangan kata atau frasa pada awal baris secara berturut-turut. Asal ada kata atau frasa yang berulang, itu adalah anafora. Epifora. Epifora. Sama juga macam anafora, tapi anafora di depan, epifora pula di belakang. Pengulangan kata atau frasa pada akhir baris, pada akhir baris secara berturut-turut. Contohnya, aku berlari, kau berlari, aku berdiri. Kau berhenti, aku masih berdiri. Ayat akhirnya masih sama, berdiri dan berdiri. Itu adalah epifora. Responsif. Responsif. Pengulangan kata atau frasa di tengah baris secara berturut-turut. Pengulangan kata atau frasa di tengah baris secara berturut-turut.
baris secara berturut-turut. Repetisi kata. Pengulangan kata dalam sesuatu puisi, sama ada puisi modern atau puisi tradisional. Pengulangan kata dalam sesuatu puisi. Contoh, kita ambil tadi juga, burung kekek, burung di hutan. Burung kekek, burung di hutan. Pengulangan kata dalam sesuatu puisi atau puisi modern atau tradisional. Contoh repetisi kata yang di atas tuh. Cikgu akan terangkan 9 sejaga bahasa hari ini. Cikgu akan bagi kamu nota. Cikgu sudah print. Sudah cikgu print untuk kamu nanti. Tapi dalam buku nanti. Cikgu kasih terangkan 9 sila. Oke. Repetisi frasa. Pengulangan frasa dalam sesuatu puisi. Pengulangan frasa dalam suatu puisi. Repetisi frasa. Siapakah berani? Frasa. Repetisi kalimat. Sama juga macam repetisi frasa. Pengulangan kalimat atau baris dalam sesuatu puisi. Pengulangan di atas dia sama dan di bawah. Oke. Simple. Paling mudah. Senang melihat. Simple. Singkop adalah pemendekan kata dengan menggunakan satu atau lebih huruf atau suku kata daripada tengah-tengah kata. Pemendekan kata dengan menggunakan satu atau lebih huruf atau suku kata daripada tengah-tengah kata itu. Ini selalu kita jumpa dalam dialog atau cara kita berchat dengan seorang. Contohnya, tidak dikasih pendek jadi tak atau X juga.
dapat tidak tadi contoh ya? Dapat. Oke. Yang paling kuat dapat. Coba bagi contoh satu. Tidak. Oke, sekarang mula kita masuk dalam aktiviti pertama. Aktiviti apa bilang itu tadi? Jadi Ah, Cikgu mau berapa lagi perenggan tinggal tuh? Rangkap. Ada 6. Ada 6. Jadi cikgu mau 6 kumpulan. 6 kumpulan. Kalau cikgu bagi, nanti kamu murung pula tim buat kerja. Ada tuh, cikgu bagi grup kemarin kalau kamu bukan kelas kamu lah. Cikgu bagi grup, lepas itu tidak yang buat kerja satu pun. Oke, dalam grup tuh sekurang-kurangnya ada wanita dan lelaki. 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tidak seimbang nih. Perempuan banyak. Tidak boleh. Tidak boleh. Mesti juga bergabung lelaki dan perempuan. Sekarang oke, beginilah. Cikgu mau kamu sebut nomor 1 sampai 5 saja. Lepas habis 5 ulang lagi balik. Dari kamu. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. 1, 2, 3. 4, 5, 1, 2, 4, 5, 5 yang di sebelah tuh yang pakai spek mata. 1, 3. Oke. Grup 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
kumpulan lagi yang berapa? Dan sepertinya 6. Oke. Kumpulan 1 akan ambil rangkap 3. Kumpulan 2 rangkap 4. Kumpulan 3 rangkap 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rangkap 3, 4, 5, 6. Ada satu kumpulan kan? 3, 4, 5, 6, 7. Yang rangkap 8 tuh adalah suku yang punya. Oke, sekarang tugas kamu, setiap rangkap tuh kamu bincang. Lepas tuh bagi maksud. Apa maksud rangkap yang kamu sudah pernah bagi tadi? Lepas tuh maafkan saya. Selepas itu kamu perlu kenal pasti gaya bahasa yang ada dalam rangkap tersebut. Oke, jelas? Boleh mulai. Gaya bahasa tuh cukup minta 2 saja. Kumpulan 5, berbincanglah. 4 bincang. Kamu 5 kan? 4, 5. Oke, berbincanglah. Kenapa kamu macam bertabur? Enggak. Burung Garuda. Jangan lupa kamu letak sini buat dalam mana-mana peta. Peta minda.
jawapan tulis dalam peta minda. Apa-apa saja peta minda, peta iting, peta bui kah, peta dakam kah, peta pokok. Terus dalam rangkap tuh kan maksudnya kamu buat dalam contoh dalam peta bulat. Terus tuh membagi contoh. Terus tuh yang di kertas yang kedua pula membagi gaya bahasa buat lapangan peta. Kasih besar sedikit ah, sebab ini activity kamu galeri kok. Apa-apa peta minda, peta bui, peta dakam. Maksud rangkap, kamu rangkap 4 kan? Maksud rangkap 4. Contoh lah, kalau maksud nih lebih kepada peta bulat. Lepas tuh gaya bahasa pula kamu pikirlah peta apa yang boleh digunakan. 2. Kalau kamu jumpa banyak gaya bahasa dalam tu rangkap, kamu kasih lebih 2 pun boleh. Buat cepat-cepat ya. Dia minggu depan berapa tahunnya? Jangan lupa bahasa istana, bahasa klasik pun banyak. Personifikasi. Personifikasi. Merujuk kepada gaya seorang. Dan karakter gaya orang. Dia mengatakan kata yang
Metafora tuh kayak orang tidak. Jangan lupa gaya bahasa itu mesti ada contoh. Dia bilang dia akhiran. Sini, oke. Satu ya. Yang paling atas tuh. Yang satu baris. Nah, baris ya. Baris dia. Coba jadi itu baris baris beda begini. Namanya yang hijau baca Bulannya oke. walaupun dia kaya itu tidak setiap bulan. Kita bagi contoh yang kayak bahasa di dalam Cari maksud dengan gaya bahasa. Iya. kayak bahasa Iya, gaya bahasa itu mesti ada contoh. juga dia punya menteri. Iya. Dia petikannya yang Iya. bukan dari Dalam rangkap yang kamu kena bagi itu saja. Yang pertama kali. Terus kalau ini loh. Itu apa-apa dari itu maksudnya Yang 3 orang tuh. Kenapa 1 orang saja menulis? Ataukah 2 orang? 3 orang menulis. Tapi begini-gini. Cikgu ada sebut tadi kan paling gemar yang digunakan gaya bahasa adalah asonansi dan aliterasi kan. ya ini oke. Jangan lupa juga gaya bahasa istana, bahasa klasik, bahasa istana, baginda, sakta. Sebelum rehat, cikgu mau semua hasil kerja kamu buat. Hah? Bagus. Ada persalinan cuma Bisa
salah tuh perempuan. Kami yang masa 10 menit lagi tinggal pertama lagi. Oke, berarti ketawa. Ibu berikan mereka makan. Oke. 1 menit untuk apa? Tarik nafas. Grabe kan. Kumpulan yang tidak antar tidak boleh keluar dari Hatta. Sudah lah, ada yang mau pergi tandas kan? Juga tidak benar kan? Tandas itu beda. Sebab udah sejak tugas kamu, tua sejak cikgu minta. Kami orang dari kuliah bahasa.